Kathi probiert dann Hummerl, dass des weiterratscht, dass sie jetzt mit em Patrick schiebt. Awwer danach busselt sie am a vor de ganzen Leit, aso dass koan Zweifel nimmer geit. Der Pfarrer und sei Schwester lossen dann jetzt für ehrn Onkel a Gans bradn, weil's wissen, dass er die so gern mag. Und der bstellt sich selben aa no eine. Wie's nachher mit drei Gäns dastehn und net wissen, wohin damit, schenken sie's die Krattler. Und vor lauter Durchenand haben's schließlich gar koane mehr und müssen Würsteln essen. Im Muifahrn verspielt der Mike allweg gegen sein Buam. Und drum lasst er sich's von Rolli gscheit beibringen und gwinnt nachher allweg. Es Zwieferl und es Hummerl dern ehrne Rollen tauschen, awwer bald drauf gfallt's ehrn nimmer und sie dern wieder normal weiter. Der Hubert und der Gregor streiten sich um ehrner Kundschaft. Und was se sich ausgmacht haben, gilt nimmer. Und der Gregor schafft den Hubert aus em Brunnerwirt aus. Und der Krieg bricht aus zwischen die zwo Wirtshäuser. Die Annalena fürcht, dass der Mike einschichtig werd und a Saufen anfangt.